Bagaimana hukum seorang wanita memfasakh suaminya? Oh, kai. Nang janjang lah ujeuen Jawa itu. Bagaimana hukum seorang perempuan yang memfasakh suaminya yang tidak mencukupi syarat? Apa sajakah syarat fasakh? Ureuëng fasakh han sép syarat, hai man fasakh. Na ureuëng peugah kan, pakon keu fasakh. Na geubloe pot bungong ureuëng nyang na geubloe. Han sép alasan. Ilôn meunyoe teukeudi na ureuëng gak tanyong keuneuk fasakh, kan nyang kujak jaweueb, geupok yo aku. Alasan ureuëng inong hana geujok-jok nafakah keu lôn, ka 4 buleuen, ka 4 thon, hana geuwoe-woe gombong. Nyan ureuëng inong nyan geujak bak geutanyoe, gata nyang ilôn keuneuk jak, keuneuk jak bantu, keuneuk jak bantu, keuneuk jak cok surat fasakh. Nah, ék jeuet kupasakh muhan. Dudoe geutanyoe, pakon malakoe droe hana iwoe-woe, hom ka geujak aju. Nah, hana geuteuga, hana geutelepon, hana sapeue-sapeue, hana geukirém nafakah, hana ngieng deue-deue droe. Keupeue teuma dak na lakoe meunan. Ha, keuneuk fasakh aju keudeh. Boh ka jeuet keuneuk fasakh. Bèk ilèe neujak, barangkaho nyan neujak jeuet. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Lakoe droeneuh poh padub geuteubiet watèe nyan geuteubiet phon? Poh 3 malam. Cok uroe geuteubiet. Pakon man geuteubiet lam rumoh hana geuwoe-woe lé? Hana geupeugah sapeue, hom ka geujak aju. Hana mungken geuteubiet hana geupeugah sapeue keucuali cok lé geuteung. Na ureuëng geujak hana geupeugah-peugah. Keucuali ka icok geuteung hana ipuwoe-puwoe, bibrok akai geuteung nyan. Meunyoe peuet-peuet thon icok gob hana ipuwoe. Teuntèe saja payah pareksa beugöt-göt dan tanyoe ureuëng inong bèk tajak putrok hon geutanyoe tamita huköm lagèe hon nyoe. Kenapa seorang suami tidak lagi memberi nafkah? Karena aturan. Kadang tanyoe na pernah nusyuz. Lakoe na geujak beuet, geungieng peurumoh ka nusyuz, nyan hana wajéb bri nafkah. Ladôm lakoe brôk akai, italeuek han, ibat italeuek han, iwoe bidan. Di ganyai nyan. Kadang sidari tanyoe phon. Meunyoe gara-gara tanyoe, gara-gara salah ureuëng inong, sehingga lakoe icok kong, iteubiet hana iwoe-woe lé, nyan meuntang neumaté nyan hana jipasah. Pakon, kon salah lakoe, salah tanyoe phon. Maka jih droe meunyoe na ureuëng nyang tanyong huköm pasah nyan, han kudem peugah ba, peue jak di bak keu bak pengurusan droe jih. Han tajeuet bri huköm. Meunyoe tabri huköm kadang geutanyoe keunong peungeut. Meunyoe geupeungeut geutanyoe, sama dengan kadang geutanyoe hana teupeue, ka roh tapeugah. Oh, nyan lagèe nyan ka jeuet. Ha, tapasah ju keudeh. Oh, watèe ka tapasah, tanyoe ju. Nyan meumasalah. Teukeudi geujak u kantô mahkamah, ikhok neumalai, han sép syarat. Masalah. Peue bangkai khok palée lé hakém nyan ka teuntèe rhot barangkaho. Lé hakém jeuet geukhok meunyo sép syarat. Man ka lheueh geupeusumpah nyan dulu. Meunyo ka meusumpah ka keuh bainahu wa bainallah. Peue-peue syarat fasakh? Nyang phon lakoe tanyoe pungo. Até meunikah warak. Na dua lhèe malam di rumoh. Ha. Hari itu leumbong, reudeng ulèe keudroe. Hana sehat lé. Nyan seubut fasakh. Nyang keudua, jeuet fasakh, tapike agam, beutôi ka inong. Nah, nyan pernah keujadian-keujadian lagèe nyoe, kan? Nah, artinya, han sah jeuet keu agam. Tapi kon luar biasa harapan geutanyoe beuagam beulagèe, una ni beulagèe badeuk. Nyan hai maté. Terlalu lé geutanyoe memaksa kehendak. Artinya secara normal geutanyoe ureueng agam. Agam. Nyan nama. Olehnya miskin. Gasien hai geubri nafakah. Jeuet fasakh. Gasien nyang pakriban tidak mencukupi nafakah nyang wajib. Nafakah, teuka nafakah nyan nafakah zahiriah. Nafakah zahiriah, peue udôm-udôm nyang gulée ini itu udôm ala kadar. Meunyoe teukeudi lakoe na i rumoh, pih lagée adan. Geucrue binan lagèe meuruwa ulu han geuteubiet-teubiet. Tanyoe ureueng inong nyang jak mita péng, nyan bèk neupasah cupo. Neumita raseuki lé droe neubi cupo nyan. Insya Allah Taala geubri pahala lé Allah. Tanyoe tabantu kaum nyang leumah. Bri pahala lé Allah Taala. Eh? Aku dek patah pikiran mengatakan cara kau leh. Hana, ureueng inong jeuet that lakoe meurumpang di. Ureueng agam kok di, ureueng inong kok le. Nyoe pulang ka toe-toe kiamat, Nabi ka lheueh geupeugah, ukuran le ureueng inong sidroe lakoe baru, sidroe lakoe payah geumeukawen ngon 50 droe peurumoh, ngon 50 droe ureueng inong, baru na ureueng inong nyan lakoe saboh-saboh. Man jeuet meunikah 50 boh. Hai geumeukawen peuet-peuet, geucre lé peuet, geumeukawen lé lom. Ha, pernah na lakoe ilèe. Artinya han sép lé ureueng agam. Nyoe ureueng agam nyoe ka jeuet keupada putra na ni. Manusia-manusia langka rupanya. Nyang ka jeuet nyang kana-kana neupeulahara beugöt. Óh lheueh nyan lom jeuet basa impoten. Pungo, impoten, jab. Nyan makna jab nyan hana sama sekali, kon meudaré, tapi meugeupon dan. Eh? Nyan gasien. Gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Óh lheueh nyan saboh treuk budok ataupun supak. Seutrok, hana basa. Hai ka seutrok keupeue lom. Ha, nyan nyang teukeudi beutôi-beutôi keujadian ka hana lé berfungsi sebagai suami, nyan sama dengan meunyoe neupasak, nyan hak droeneuh, tapi hana neupasak leubeh göt. Tapeutimang ureueng sakét leubeh syeuruga lé Allah.